Prezidente Repúblika José Ramos Horta hamutuk ho International Finance Corporation, Asosiasaun Emprezárius Mulheres Timor-Leste no seluk tan, ohin halo lansamentu ba programa Prémiu Empreendedór Feto ba datoluk iha tinan 2025 iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Dili. Hodi hahú loke nomeasaun atu fó onra ba empreza sira lideradu husi feto pioneiru sira iha Timor-Leste. Prezidente Repúblika maka sai hanesan patrosinadór ba programa ne'e. Programa ne'e ho nia objetivu maka atu promove inkluzaun finanseira ne'ebé luan liután, liuhusi dezenvolve setór finanseiru ho inisiativa abilidade espesífiku sira. Programa ne'e hetan mós parseiru husi Banku Sentrál Timor-Leste no Governu Austrália no Nova Zelándia. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña serimónia lansamentu ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato. Ohin ita lansa aban-bainrua ho koñesimentu ne'ebé ita-boot sira hetan katak programa ida-ne'e la'o hela. Favór pasa tutan ba ema ne'ebé karik bele sai kandidatu ba programa prémiu ida-ne'e. Fó hatene ba ita-nia maluk sira, pasa tutan para ita mós bele atrai interese partisipasaun no ita bele rekoñese sira ne'ebé merese duni. Husi parte Grupu Banku Mundiál, liuhusi ajénsia IFC, ka Kooperasaun Finanseiru Internasionál, ami orgullu tebes katak bele, ba tinan terseiru, bele kontribui nafatin ba programa ida-ne'e. Husi ha'u, hato'o obrigadu ba Sua Exelénsia Prezidente, ne'ebé fó ninia tempu, no mós fó fatin ohin. No ba feto empreendedór sira hotu, ba kolega sira hotu, maluk sira hotu ne'ebé hakarak apoiu empreendedorizmu feto. Ha'u mensajen simples, maka konta ho ami-nia apoiu tomak. Ne'e duni papél imi nian, señora sira, amá sira, ami, ha'u rekoñese, ita hotu-hotu tenke rekoñese i agradese ba imi nu'udar mãe, nu'udar biin, nu'udar tia, nu'udar emprezária. Imi-nia kontribuisaun importante tebetebes. Ha'u agradese ba parseiru sira, IFC, Austrália, Nova Zelándia, i sé-sé ke apoia feto in business, feto iha business iha Timor-Leste. Prémiu Empreendedorizmu Feto iha Negósiu Timor-Leste hanesan inisiativa pioneiru ida husi International Finance Corporation ho Associação Empresarial das Mulheres de Timor-Leste iha parseria ho Governu Austrália no Governu Nova Zelándia. Agradese wa'in ba Governu Austrália no Governu Nova Zelándia ba ita-boot sira-nia kontinua apoiu. Prémiu sira-ne'e hodi selebra feto esepsionál sira iha negósiu no lideransa, no mós instituisaun sira ne'ebé promove igualdade de jéneru, diversidade no inkluzaun finanseira. Hafoin selebra tiha Prémiu Empreendedorizmu ba tinan rua kotuk, feedback ne'ebé ami simu husi manán-na'in sira maka hanesan prémiu ida-ne'e fó impaktu signifikativu hodi fornese rekoñesimentu, vizibilidade no motivasaun husi setór oioin. Balun mós hateten katak prémiu ida-ne'e halo sira fiar an liután, habela rede profisionalizmu ne'ebé maka'as, kria oportunidade negósiu foun, inklui aumenta tan sira-nia kliente, parseria no konfiansa ba iha sira-nia servisu. Aleinde kresimentu negósiu, prémiu ida-ne'e inspira feto sira atu kontinua dezenvolve sira-nia inisiativa. Jeralmente, prémiu ida-ne'e haforsa feto nia lideransa no kontribuisaun ba dezenvolvimentu ekonomia Timor-Leste. Prémiu Empreendedorizmu Feto Timor-Leste 2026 sei selebra ho kategoria lima, mak hanesan inisiativa sira ba empoderamentu ekonómiku feto, negósiu lidera husi feto iha munisípiu Dili, negósiu lidera husi feto husi munisípiu sira, feto líder sira no feto sira iha servisu finanseiru. Kategoria lima ne'e sei kada ida sei fahe ba sub-kategoria rua, ne'ebé mak iha kategoria primeiru, inisiativa empoderamentu ekonomia, ne'e sei fahe ba iha sub-kategoria primeiru, mak inisiativa di'ak liu promove empoderamentu ekonómiku ba feto sira, ida-ne'e prémiu fó ba iha organizasaun ka empreza, I kategoria ida-ne'e rekoñese inisiativa sira ne'ebé promove feto sira-nia empoderamentu ekonómiku no finanseiru liuhusi apoiu empregabilidade, dezenvolvimentu abilidade, mentorizasaun no independénsia finanseira. Subkategoria segundu mak inisiativa di'ak liu ne'ebé promove kresimentu negósiu sira ne'ebé lidera husi feto. Prémiu ida-ne'e fó mós ba organizasaun ka empreza ne'ebé iha kategoria ida-ne'e rekoñese inisiativa ida ne'ebé apoiu ho efetivu kresimentu no susesu negósiu sira ne'ebé lidera husi feto sira, partikularmente iha setór mikro, médiu i pekena empreza. Ida-ne'e bele inklui esforsu sira iha kapasitasaun, ligasaun merkadu no negósiu, mentorizasaun, asisténsia finanseira, ka forma sira seluk atu apoiu estratéjiku sira ne'ebé kontribui ba sustentabilidade no espansaun empreza sira ne'ebé feto mak na'in. Kategoria segundu maka feto lidera negósiu iha munisípiu Dili. Kategoria ida-ne'e mós fahe ba iha subkategoria rua. Primeiru maka subkategoria ba na'in ba negósiu tinan nian ne'ebé lidera hosi feto iha munisípiu Dili, ne'e ba iha negósiu estabelesidu ka ba indivíduu sira. Kategoria ida-ne'e rekoñese na'in ba negósiu feto ida ne'ebé lidera ho susesu nia negósiu durante tinan 3 liubá no hatudu eselénsia no lideransa. No subkategoria segundu maka startup tinan ne'e nian ne'ebé lidera husi feto ba individuál iha munisípiu Dili. Kategoria ida-ne'e rekoñese na'in ba negósiu feto ida ne'ebé lidera ho susesu, ka ba startup ida ne'ebé hatudu inovasaun no kresimentu ne'ebé notavel iha tinan 3 dahuluk operasaun nian. Ba iha kategoria terseiru, feto lidera negósiu iha munisípiu. Iha ne'e mós hanesan ho kategoria segundu, só nia diferensa ida-ne'e ba iha partikularmente ba iha munisípiu, no fahe mós ba iha subkategoria rua, mak primeiru, na'in ba negósiu tinan ne'e nian ne'ebé lidera hosi feto, ba negósiu estabelesidu sira ka indivíduu. No segundu mak startup tinan ne'e nian ne'ebé lidera hosi feto ba indivíduu iha munisípiu. Kategoria terseiru ba lideransa feto. Kategoria ida-ne'e mós fahe ba subkategoria rua. Primeiru, ba feto líder korporativu tinan nian, ne'ebé maka bele diretór jerál, xefe ezekutivu, prezidente, prezidente konsellu administrasaun, ka ne'e ba indivíduu. Kategoria ida-ne'e fó onra ba ezekutivu feto ida ne'ebé hatudu abilidade lideransa no jestaun esepsionál iha nia knaar. No iha subkategoria segundu mak modelu tinan nian ba indivíduu. Kategoria ida-ne'e sei selebra feto ida ne'ebé sai hanesan modelu karreira nian ne'ebé inspiradór ba feto sira liuhusi nia mentorizasaun, realizasaun sira no kontribuisaun sira ba komunidade. Kategoria dalima mak feto iha setór finanseira. Ne'e mós fahe ba iha subkategoria rua. Primeiru mak ba feto líder destakadu sira iha setór finanseiru ka indivíduu. Kategoria ida-ne'e rekoñese feto ida ne'ebé hatudu ona lideransa destakadu iha setór finanseiru, ne'ebé lori impaktu no mudansa signifikativu. No subkategoria segundu mak inovasaun finanseira foka ba jéneru di'ak liu ka ba organizasaun ou kompañia. Kategoria ida-ne'e rekoñese solusaun ka produtu inovativu sira iha setór servisu finanseira, ne'ebé espesifikamente foka ba inkluzividade jéneru. Ne'e mak kategorias lima ho subkategoria 10 husi prémiu ida-ne'e, no ami husu ita hotu nia kolaborasaun atu hahú ohin depois de lansamentu bele bá vizita website AMTL nian, amtl.org, atu bele hahú halo rejistrasaun, bele nomeia feto ruma ke sente poténsia ba kategoria sira-ne'e, ou bele mós enkoraja feto sira atu bele nomeia sira-nia an rasik ba kategoria sira ne'ebé mak iha, hahú ohin 4 de maio to'o 8 de julho 2026. Liuhusi biban ida-ne'e ha'u hakarak konvida emprezáriu sira ne'ebé mak ohin marka prezensa iha ne'e, atu mós ajuda sai patrosinadór ka sponsor ba inisiativa ida ne'ebé nu'udar Sentru Movimentu Timor-Leste nian, hodi promove lideransa feto sira, empoderamentu ekonómiku no kresimentu inkluzivu, hodi garante sustentabilidade husi programa ida-ne'e. Tinan ida liubá, iha serimónia hanesan ida-ne'e, ha'u tuur iha kadeira hanesan ita-boot sira, rona oradór sira ko'alia, no nunka imajina katak ha'u-nia naran sei sai hanesan manán-na'in ba prémiu Corporate Leader of the Year. Iha Simili, ami harii teknolojia klima, instrumentu ida ne'ebé mak ajuda komunidade sira atu monitoriza bee, akompaña klima, no mós prepara ba dezastre. Molok prémiu ne'e, ami halo servisu, maibé ema barak la hatene. Entaun hafoin prémiu ida-ne'e, iha buat balun ne'ebé mak komesa iha mudansa. Ha'u hetan ligasaun sira ne'ebé uluk ha'u la iha asesu, i líder senior, investidór sira, no ema sira ne'ebé mak halo desizaun. Ne'ebé agora hatene ha'u-nia naran, no hakarak rona kona-ba ami-nia servisu. Ha'u hetan mentor sira, ema sira ne'ebé mak harii negósiu, lidera organizasaun iha nivel aas liu ne'ebé agora ajuda ha'u no loke dalan mai ha'u. Ha'u mós hetan konvite atu ko'alia iha konferénsia internasionál sira balun, no la'ós reprezenta ha'u-nia kompañia Simili de'it, maibé mós nasaun Timor-Leste. No iha biban ne'e ha'u mós hakarak fahe ba ita-boot sira katak iha fulan ida-ne'e nia klaran, ha'u sei ba Nova Zelándia atu partisipa iha inisiativa líder negósiu foin-sa'e iha teknolojia. No programa ida-ne'e organiza husi Fundasaun Ázia Nova Zelándia nian, ne'ebé apoiu empreendedór sira atu harii rede no relasaun negósiu entre Nova Zelándia no Ázia. Ha'u sei sai timoroan primeiru ne'ebé mak partisipa iha programa ida-ne'e. No hanoin kona-ba ida-ne'e, feto Timor, feto timoroan ida harii koneksaun negósiu hamutuk ho líder teknolojia husi rejiaun tomak. Iha espasu ne'ebé ita nunka iha reprezentasaun. No ida-ne'e hahú iha ne'e, no hahú ho prémiu ida-ne'e. Ne'e mak pontu ne'ebé mak ha'u hakarak ita-boot sira komprende mak prémiu ida-ne'e la'ós de'it troféu ida ne'ebé mak ita lori ba uma, halo kapás, halo bonita ita-nia uma. Maibé ida-ne'e hanesan odamatan ida ne'ebé mak loke odamatan sira seluk. Ne'e konekta ita ba rede, ba mentor, ba palku sira ne'ebé mak ita nunka imajina ita-nia an atu hamriik. No iha Timor-Leste, feto sira ne'ebé lidera negósiu tenke servisu maka'as liu atu hetan fiar, kompara ho mane sira. Sira hetan fiar fasil liu, maibé feto, ita kada vez tenke servisu maka'as liu atu hatudu ita-nia kapasidade. Entaun koneksaun sira-ne'e muda buat hotu. No ida-ne'e la'ós de'it kona-ba rekoñesimentu pesoál, maibé ida-ne'e atu hatudu katak ba mundu katak feto timoroan bele lidera, bele kompete, no bele manán. Bainhira ida husi ita hetan rekoñesimentu, ida seluk mós haree katak nia mós bele. No bainhira ida manán, 10 inspira atu koko. Ne'e mak kresimentu ne'ebé ita-nia nasaun presiza. Agora, ha'u hatene katak depois de ha'u ko'alia ida-ne'e, balun hanoin maibé ne'e la'ós ba ha'u. Ha'u-nia negósiu ki'ik liu. Ha'u seidauk halo buat ne'ebé sufisiente. Ha'u mós uluk hanoin hanesan ne'e hotu antes aplika ba prémiu ida-ne'e. Maibé ha'u hakarak ko'alia klaru katak prémiu ida-ne'e la'ós kona-ba sé mak boot liu. Ida-ne'e kona-ba impaktu, kona-ba korajen. No kona-ba kontinua halo negósiu, kontinua servisu loroloron iha merkadu ida ne'ebé mak la harii ba ita. No harii buat ruma nafatin. Se ita servisu iha teknolojia hanesan ha'u ka tais, halo tais, halo kafé, ka konstrusaun, ka saida de'it, faktu ida katak ita halo iha ne'e, iha Timor-Leste, nasaun foin-sa'e ida iha mundu, no ida-ne'e de'it halo ita-boot sai líder ona, ne'ebé mak merese rekoñesimentu. Ne'ebé ha'u hakarak dezafia ita-boot sira, aplika ba prémiu ida-ne'e. Aplika ba nomeasaun tinan ida-ne'e nian, la'ós tanba ita serteza ita sei manán, maibé tanba ita bele hatama ita-nia naran no dehan katak ha'u merese hetan rekoñesimentu. Ida-ne'e rasik hanesan aktu husi lideransa. No bainhira ita aplika, ita inspira feto ida iha ita-nia sorin atu halo buat ne'ebé hanesan. No ba mane sira iha fatin ida-ne'e, ba Sua Exelénsia, Señór David, no mós kolega sira seluk, komunidade distintu sira. Nomeia feto ida ne'ebé mak servisu hamutuk ho ita-boot, ka ita-boot koñese, apoiu sira. Tanba bainhira feto lidera, nasaun sei sai forte liután. No Exelénsia, molok ha'u taka, ha'u hakarak ko'alia diretamente, ko'alia mensajen ida ba ita-boot. Ita-boot nia dedikasaun iha ita-boot nia moris tomak, atu tau Timor-Leste iha mapa mundu nian. No mós ita-boot mós sai hanesan fundadór, no harii nasaun ida-ne'e husi raiz. No durante viajen ne'e tomak, ita-boot sempre apoiu negósiu timoroan nian, liuliu negósiu ne'ebé feto sira lidera. No apoiu ida-ne'e ami la haluha, no ha'u agradese tebes ba apoiu sira-ne'e. No mai hamutuk ita fiar katak maske Timor-Leste nasaun ki'ik, maibé ita bele hamriik ho orgullu iha nasaun boot sira iha mundu. No ba kolega feto sira iha negósiu no mós iha karreira, iha profisionál sira, labele hein to'o ita sente prontu. Labele hein to'o ita-nia negósiu boot liu. It's your turn and it's always been your turn. So apply today. Aplika ohin, husik Timor-Leste haree ita hanesan saida mak ita haree ona, hanesan líder ida.